Ding pamalak a kekayung damdaman bukud la mu king dalu talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam. Umpukan Kapampangan. Metung a oras a kwentuhan, kantahan, ditak a biru-biru at pamitalamitam king kekatamung amanung sisuan. Balang Sabadu, alas 2 hanggang alas 3 ning gatpanapun. Programang daralan na kekayu ning Center for Kapampangan Studies ning Holy Angel University, ampo ning RW 95.1 FM. Umpukan Kapampangan. E keni, mamirapal, abisan yu ring kekong bangku. Keni na tayu ngan makipagkwentuhan. Sabadu oras Umpukan Kapampangan. Samu-saring kwentu, atin biru-biru. Makisoso keni Umpukan Kapampangan. Balikdan tayang milabas. Mamuesya la ring watas, ing amanung sisuan yang pakiramdaman. Maglutu tang manyaman. Mabe-abe sa manyaman, keni king Umpukan Kapampangan. Keni na tayu ngan makipagkwentuhan. Sabadu oras Umpukan Kapampangan. Samu-saring kwentu, atin biru-biru. Makisoso keni Umpukan Kapampangan. Woo! Kasanting da ring karo, kasanting da suluk, at mula pang bulaklak, mangasanting la gaya. Tatang potang dagul ku, makiabe ku naman, king arapan ning karo, gumulyut ku naman. Masanting ing buri mu, e mu kakalingwan, ing tune sakripisyu, gawan mu at daptan. Tradisyun ning prosesyun, e mu pamaglakad, taimtim a dalangin, king Dios tamu yatad. Kasanting da ring karo, kasala da suluk, at mula pang bulaklak, mangasanting la gaya. Tradisyun ning prosesyun, e mu pamaglakad, taimtim a dalangin, king Dios tamu yatad. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria. Oras mabilug a Pilipinas, alas 2:11 na pu ning gatpanapun, at ini na naman pu ing Umpukan Kapampangan, daralan na pu kekayu ning Holy Angel University, Center for Kapampangan Studies, ning RW 95.1 FM, ini pu ing kekayung talasuyu, Kian Laksamana. At i Francis Musni ning Center for Kapampangan Studies, abitan yu pu ring kekong luklukan, palual yu ring kekong papag, magpatiangin kayu lalam da ring tanaman, at makiabe keni king Umpukang Kapampangan. Joel Malyari pu, misan pu, abayanan yu ke pu keni kekatamung umpukan, makiramdam kayu, makitalamitam tamu pu, keng misan pang gatpanapun ning pamikiramdam. E tana pu palambatan ing kekatamung pisasabian, bista matalala pu, e tana pu dinan mayap kaorasan. Dong kan lawari? Mapapa ka patse ka. Maleldo na kanyan. Wa pin nga, kailangan magnilay-nilay, medyo tahimik ta dapat. Wa pin. Umpisan tana pu ing kekatamung umpukan, keni pu king kekatamung balikid king milabas. Pare, king kekatamung balikid king milabas, akin sining Abril, 1912. Ain i aldo neng kematayan Felipe, mas balu de ketang Apung Ipe. Felipe, apung i Pe Salvador, lider da ring grupung Santa Iglesia. Anyang panaun da ring Amerikanu. Sinintensyan deng paten deng Amerikanu uling metung ya kanung bandidu. Uling dakal ya talatuki e, at lider ning metung a sekta a inaus dang kultu. Dakal ya patuki ini. Keng bandan da ne ning Arayat, Mexico. Ketang panaun a pekamalapad. Wa. Ita mu pin, linawe reng kultu uling metung a karelang practice o gawi. Wa. Ing e la paurud, pakabalang buak. Balamu makaryusaka. Wa, dawen mi talitratu na ne, makalto, balamu kalupa ne makaryusaka. Pati piblas e, balu ku pati piblas. Atin lang sulat deng keng malan e. Atin lang ikuang dokumentu, atin la kanung susulat kareng malan da na potang makipate la o makilaban la, agyang pang palang yang gagamitan da, masikan la lub. O, malagung salita, balamu anting-anting itang kareng susulut. Wa. Anya ini, ala lang abusbus kaya e. Lalu na reng Amerikanu, nyang panaun marakap ya, pepakilala ring balamu religious freedom keti. Oo. E re adenan aliwang asuntu. Ing gewa ra, kinayi ra, inaus dong bandidu. Anya naman tambing deng apabite, uling banditry ing meging kasu na. Oo. Ala nang aliwa yan e. Ala na. 15 ning Abril, 1952. Parehung aldo ne, parehung bulan. Pinundar de ne ning dating obispu, Cesar Maria Guerrero, ing Cruzada y Buena Voluntad, o ing ausan dang Crusade of Charity and Goodwill. Kapamilatan ning pamagtagulaling king Birhen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon. O yan. Ing kekatamung tradisyun, ing kekatamung susundung a kagisingan, karing kekatang makatua ing pamagdebosyun king Birhen de los Remedios, apin yan ing tetag na ning dating obispung Cesar Maria Guerrero. Kaya megumpisa ne. Inspirasyun na ken, siyempre, ing patrona na ning Malate. Uling ilang peka-benefactor karin kanita, dela ne keting debosyun at pepakilala ne. Ketang panaun da reng Huk. Ne? Apin ngening dudurut da imahin king Western ampong Eastern Pampanga. 20 ning Abril, 1874. Ini, masanting ya naman a dake ning kasaysayan, e. Aldo nang kebaitan Serviliano Aguilar Aquino, metung karing meging general ning Rebolusyung Pilipino, anyang 1898. Balu deng balu patse 1898, e. Ingkung ne king tud ning kekatamung dating presidente, Noynoy Aquino. Nung e ku magkamali, ating metung a kampu militar, banda keni Tarlac, pemalagyu ra kaya, ne? Wa, makapalagyu ya kaya. Ya pin itang king San Miguel, ne? Itang king arap na ning Hacienda Luisita. Wa, apin ing Camp Serviliano Aquino, ne? At siyempre, 21 ning Abril, 1997. Ini naman, aldo nang kematayan ning mumunang diling presidente, ibat keti Kapampangan, i Diosdado Pangan Macapagal ning Lubao. Ayan. Mitutuki la mu birthday ne. Wa. Dating presidente. Mitutuki la. Anak na ne. Keng parehung bulan ne. Ing kayang anak, amig 70. Wa, mabilug ya. E malupa 70 ne. Wa pin. Oren pu reng kekatamung Balikid king Milabas. Wow, returning with vengeance. Return of the Jedi. Kalambat a panaun, ne, Sir Fry? Oras, mabilug a Pilipinas, alas 2:16 ning kagad-panapunan, kabalik na pu ning kekatamung programa, pisabian ta na naman ding kekatamu pung yang amanuan ko. Kaya naman pu, e ko pu maglipat stasyon. Ini pu ing Umpukan Kapampangan. Lumidya ing amanung sisuan, Umpukan Kapampangan. This summer, RW 95.1 FM presents The Concert King, Martin Nievera, live in Pampanga. Hi, I'm Martin Nievera, inviting all of you May 5 at the Laus Group Event Center in San Fernando, Pampanga. That's May 5th. We'll see you there. Ticket prices at 2,000 and 1,200 pesos. Tickets are available at RW 95.1 FM. For inquiries, call 045-963-9595, local 102, or 0905-207-8313. You may also grab your tickets at the following ticket outlets: Toll House, DY Paint Shop, Lakeshore, Barney's Burger, Fortune Seafood Restaurant, Pearl Chi Korean Restaurant, The Souk Restaurant, David Salon San Fernando, LBS Restaurant, SOS School and Office Supplies, and Junjun's Bibingka. Semana Santa. Sa paglipas ng panahon, iba't iba ang paraan ng paggunita, pero kadalasan Naalala mo ba ang iyong responsibilidad sa mahal na araw? Tuloy-tuloy pa rin ang iyong pagtatrabaho at paggawa ng mga karaniwang mga gawain na para bagang ordinaryong mga araw lamang. Ang iba naman ay ginagawang bakasyon grande ang buong linggo mula Lunes Santo hanggang Pasko ng pagkabuhay sa pagliliwaliw at pagsasaya na hindi man lamang nag-ukol ng mga sandali upang pagnilay-nilayin ang mga pagsasakripisyo ng Panginoong Jesus. Ngayong mahal na araw, gunitain natin ng buong puso ang mga banal na araw ng Semana Santa. Kaisa ng sambayanang Pilipino, ang RW 95.1 FM at ang Laus Group of Companies ngayong panahon ng Kuaresma. Tara na, kwentuhan at kantahan keni king Umpukan Kapampangan. Oras, mabilug a Pilipinas, alas 2:18 na pu na ning gatpanapun, at ngeni naman, e tana pu palambatan ing kekatamu pung Yang Amanuan Ko. Keng kekatang Yang Amanuan Ko, pagaralan tala ring miyayaliwang amanu, ne? Babalikan tala ngeni reng matuang amanu, o reng e na makayung mararamdam, bang kanita mas lumualas la bokabularyu o bakal reng kekatang kayanakan. Wa pin. Ne? Reng kekatang pagaralan ngening kagatpanapunan, ila pin la ring amanung Kapampangan dikil king katmu. Katmu. Anything that is full of, ne? Katmu. Ano, sunde, sapak nga rin, eh. Wa. Alimbawa, pari, ing kerak lang gagamitan tamu, lalu. Lalu, wa. Ne? Alimbawa. Atin apelidung Lalu, eh. Wa, i Jed, ne? Jed. Wa, Lalu. Lucita Lalu, itang peterang, itang first chap-chap lady. Oh, apin yan katulid na ning sobra, ne? Itang sosobra na, milalalu na kaya, ne? Mitmu. Ay, ini itang, apin yan ken sapak, ne? Kaya gamitan tamu anak-anak sapak, ara. Pero mitmu, mitmu ning timba, o, yan. Asna. Yan. Asna king karakal. Asna kapali, yan. Asna kapali. Asna kung kapogi, yan. Asna king kadalumdum. Yan. Eh, sabi. Bakit? Ali ku naman sasabian tang asna kung kapogi. Ing madalas kung sasabian, nanu wari, asna kung king kanyaman. Hoy, hoy. Hoy, hoy, hoy. Alay, bakit ala naman ni Sir Robbie? Kaya medyo okay mu. Pota mu nga lalu. Wa, pota nga lalu, pakalwalas de satira yan, eh. Kanya milalalu. Wa. Misna, pari. Ini ya, santing yang daramdam kareng matua. Misna. Gagamitan ya ba ini keng kareng matsurang bage? E ku kaya daramdaman. Usually, kareng masanting a bage. Masanting a bage, ne? Positive, ne? Misna ya king lagu. O, misna ya king kaganaka. Misna ya king kasanting. Balamu i Francis, ha? Ay, kalaraman ita. Pota milako la, pota milako la lisensya. Bano aku maglugal kanini. Isipan mu namu, pare Mareldo. Makapaku ka, ating makadane kaili, makadane wanan. O. Bahala na ka nung ninu i Hestas. Ampo ninu i Dimas. Wa, ne? Ayo, sir. Manyampuki. Yan, daramdaman me pa yan? Manyampuki. Aku daramdaman yan. Talagang sobra-sobra. Sobra-sobra. Sobra-sobra, eh. Manyampuki ing saya. Yan. Estu ya ba kanta? Manyampuki ing lugud, ah. Manyampuki. Itang katmu talagang apung wari reng El Shaddai. Pero balamu kaya nita, idiomatic na ita, ne? Kasi talagang gamitan ing manyampuki, di mu ken dinat. Manyampuki ken dinat. Oo, makanyan. Pero superlative la rin, eh. Oo. Ila pin na rin peka, peka. Mahilig ta keng super, super, superlative rin. Kasi itang malutu, imbes na lutu, amu, malutu, amu. Talagang, imbes na lare, malare. Malare, exaggerated, ne? Oo. Siyempre, nung dakal ya, katmu ya, ma, ne? Uy, tapintang ma. Matanaman. Mabalakat. Mabalakat. Masantul. O yan, nya, makanyan lalagyu rin bale na rin. Mapogi. Oo. Kaya ka mapogi. Mapogi, ne? Kaya makanyan. Saan mong sobra ya nyaman? Mamanyaman. Nanya, house kanta, sir. Nyaman na! Oo. Sige. Sabi mo eh. Patamil ako, kobra. Maglapo. Ayan. Wala mu, manyampuki ya datang ini. Maglapo. Lapo-lapo, ano, ne? At tiktak. Ay, sasabian ning ma ku yan. Tiktak. Tiktak ka king katamad. Sabian ning ma ku yan. Tiktak ka king kapanutang. Oo. Ay, grabe. Tiktak ka king Tiktak ka king kalaram. Ya, kasagad ne, nya tiktak e. Mataktak e. Wa, taktak yang taktak. Kasagad nang kasagad. At ini, banta reng anak damdaman de. Ita balu kaya ka, sir. O, tamu, tamu, deren tayang kai. Balu ku atin kai keni e. Atin ka kai. Wa, disclaimer, blip, blip. Kakarag ku ken. Tamu. Balu ku gewa keni. For academic purposes. Okay, tamu, sir, ne. Rated. Ay, ali, mali, mali. Ay, dapat kasi itang, kay, ang susunod na programa. Aku na muna e. Ang susunod na programa ay may mga temang hindi angkop sa mga batang nakikinig. Maaring may mga lengguwahe. O, sige na, sir, sabi mu na e. Kareng e mapamayad, kareng potang katmung-katmu, ne, mautang, maproblema. Awa. Mahilig lulub keng pisasabian, reng matu daramdaman mu la. Ayan. Ay, Ginu ku, ana, bulbulan yang utang yan. Bulbulan yang problema yan. Wa, tutu ita. Ay, e mu luluman yan. Bulbul ning pisasabian yan. E? Bulbul asu, bulbul manuk, ana, makanya. Ala kang blip ne, itang tit, ala ne. O, tanya pisabian off air kung ibi-blip tayo pa, di ba? King bagi. Oran pu reng kekatamu. Yang amanuan ku. Eta na sales e. Eh, Diyos ko, adwa na kayu mu, ku pa sabi. Lulul me sarili mu? Ali ke, kasakit lumual. At kambe da pu ring kayanakan. At alaturu. Walang balu kita. Pero kanya kaya lito-lito yan, kaya tama. Balu, mag-selfie ya, kala patugut siguru kanyan. Nung kanya wari, sir? Yan, ala keng balita e. Makanyan man, keka dyan, love and prayers from your loving family. Ali, sir, buri ku mung kutang, nang taun ya ngikit na nya susulud? Mababa na ba ito, akit? Nanu ya susulud? Nanu taun ya ngikit? Bang apagawa mi ya pung public service announcement. Itang metung mag-long sleeve ye, tsaka yung makasalamin. Direktor niya. Ay, grabe ka. Ay, gusto na. Ay, ala ku sabian, ala ku. Ut mu potang makanta ne, me takut ne. Takut na. Paano pa yaya po? Keka man, Direk Rabi, love and prayers from your loving family. And sundu ta ne ing kekatamung biru-biru. O, lawen me. Lawen me. Lawen mu naman. Ali, sundu ta ne ing kekatamung biru-biru. Sir, o, atin tang bisita. Biru-biru. O, sige, biru-biru. O, reni na pu reng paninayan da pu reng madlang people. Andat pane pung Sabadu yan. Tabayanan da la. Ini pu ing kekatamu pung biru-biru kapusungan at binang pikalian. Ing mumunang biru-biru, mipamagatan na niyang pakikutang namu pu kaya, ne? Tuturu ya i Teacher Joel karing anak king Central Elementary School ning Guagua. Balu yu, anak, ing metung a balyena, metung yang maragul a klase ning animal, ausan dang mammal. Bista maragul yang tutu ing metung a balyena, uling titimbang yang pilan a tonelada, e na agyung makmul agyang metung mung tau. Uling tutung asne king kalati akmulan, bista man king asne karagul a katawan. Ay, e pu tutu yan, sir. Agpang king Biblia, i Jonah inakmul ne ning metung a balyena. Aro, kwentu ya mu yan itu. Scientifically, imposibleng ayakmul ne ning balyena ing metung a tau. Uling tutung asme kung kalati akmulan iti. Ibala ko pu, basta yaku kaukyat ku babo banua kutnan keng tambing i Jonah. Antanu mung e ya miras banua i Jonah? O nung mung impyernu ya pala, miyugse. Ay, nung makanyan pu, sir, e, malyaring pakikutang namu pu kaya ne. Ika walang munta pa, karin e. Pakikutang mu na kanu. Ninu mu rin ing gagawa karin, sir? O kalawak na, kalalam na, ano yung kalawak imagination? Tabalu, ninung gagawa? Mamaya, ninung gagawa? Malawak imagination, pero malati akmulan. Wa pin. Nanu mu buri mu sabian sa, teme mu explain. At ngeni naman ing kekatamu pung kaduang biru-biru. Samasan ye ini, ne? Samasan ye. Abe ku wari keni, sir. Ha? Abe ku? O, sige. Abe ka. Ha? Abe ka ken? O, sige, sige. Basta anti, ika pa mu rin dyan. Wa. Ne? Kadua, mipamagatan na niyang itas yu ring gamat yu. Ikit ning Ginung Jesus nung makananu nakasubi ing problema king droga keti Pilipinas. Kaybat nang pekaisip ing sukat daptan bang salese ning problema, kaybat nong pinulung ring kayang apostoles, pepatipan na la keti sulip, bang mangwang miyayaliwang bawal a droga, ban abit at sarapin nung nanu ngan ing miyayaliwang mikalat a droga keti Pilipinas. At magdala lang sample dareti, kabalik da king banua. Dinenan nong aduang aldo, bang gampanan ing sikretu rang misyun. Kaybat ning aduang aldo, tunggal-tunggal lang mibalik banua ring apostoles. Manaya ne mang kelele ning pasbul ning banua ing Ginung Jesus, nung nu ing katuk at lungub king pasbul. Ninu yang kakatuk? I Pablo pu. Lungub ka. Nang daralan mu? Shabu pu, ibat Tondo. Masalese. Ninu yang kakatuk? I Marcos pu. Lungub ka. Nang daralan mu? Cocaine pu, ibat Forbes Park. Aro, masalese. Ninu yang kakatuk na naman? I Matias pu. Lungub ka. Nanu na naman ing kekang daralan? Marijuana pu, ibat Benguet. Aba, masalese pa rin. Ninu yang kakatuk? I Juan pu. Lungub ka. Nang daralan mu? Ecstasy pu, ibat Makati. Masalese. Ninu ne naman ing kakatuk? Inang patudtud, a. I Judas pu. Lungub ka. Nang daralan mu? Reng pidea. Tasyo ring gamat yu. Alang gagalo. Sulung kapkapan yu ngan. Atin la ngan pakabulsa rin. Hindi ako. Maleldo pu anya. Hey, o, tayo isip mu la ring makanining bage? Ika kaya. Bakit? Nang daralan mu, tayo isip mu rin. Ha? Dakal ku daralan. Makirame. Ay, mayap a oras pu. Papagreet da la pu. Mayap a oras keng Poeta Laureado Romy Rodriguez at kang John Louis Bartolo. Love and prayers. Grabe, grabe na ka man, sir. E ne milwal mabie kanyan. Nabatan da ne keta. Oras, mabilug a Pilipinas, alas 2:29 na pu, mikamapit na tamu pung pawaga, kaya e ko pu maglipat istasyun. Ini pu ing Umpukan Kapampangan. Kekayu ya pung pakiramdaman ing Umpukan Kapampangan. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone. Laus Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laus Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works, and collision repair. Laus Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Roxas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Ang pagsasakripisyo ni Jesus ng kanyang buhay ay tanda ng pagmamahal niya para sa sanlibutan. Nawa'y maging katulad tayo ni Jesus na handang ialay ang ating mga sarili para sa mga nangangailangan. Ito po ang inyong lingkod, City Councilor BJ Lagman ng Siyudad San Fernando, kaisa ninyo sa paggunita ng mahal na araw. Tara na, kwentuhan at kantahan keni king Umpukan Kapampangan. Oras, mabilug a Pilipinas, alas 2:31. Denen tamu pung mayap a orasan, bugayan taya pu i Mel, ing kekatamu pung magiting. Bagong bayani. Pota rugung ku kayang live yan, keng Facebook Live. Ane pu kakay, e ya pu gagalo. Pagkakalingwan ing tripod. At ngeni naman, Sir Pry. Reng kekatamung dalu ngening kagatpanapunan, nung wari keng magtinda, suki ta na la. Ne? At e ra kata rugu pamakarine, andat atin lang kagiwan o atin lang panaun, e ta mangumbira karela. Pakiramdaman taya pu ing metung a original Kapampangan music a karelang inareglu at pigliletra ha? Mipamagatanan yang Misan Metung. Palakpakan tala pu, Rishane Lumanog at Shena Lumanog. Misan metung, talan ke ing gamat mu, sabe tamu, mamialung keng yatu. E da ka tabili, sanu karin mu buri, tukian da ka, e ka migaganaka. Sabe tamung kawe kareng alun, datang la man, agyu ta na lang lampasan. Uling misan metung, talan ke ing gamat mu, sabe tayang pakibaluan ing yatu. E da ka lakwan, agyang misan masakit man, uling ing bie mas masakit nung e da ka kayabe. Sabe tamung kawe kareng alun, datang la man, agyu ta na lang lampasan. Uling misan metung, talan ke ing gamat mu, luguran da ka, miras tamu man banua. Sabe tamung kawe kareng alun, datang la man, agyu ta na lang lampasan. Sabe tamung kawe kareng alun, o datang la man, agyu ta na lang lampasan. Sir, balamu nung nanu buri kung gawan nandin abang magkanta la. Buri kang sabian itang kai. Neng pota makamuanan ku itang Wish 951. Hay, hay, hay. Balu me ita? Ay. E ne balu. Anting dyan ku. Itang bus. O, ating magkanta kanto. Di ba, ne, ating makanto? Ila kanyan, balu de sigurado, sir. Wa, sir. O, teka mu, bubulad, do, teka mu. Wa, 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 balu ke. Balu ku naman, balu ke. Makanyan yapin, wa. Nanya mu ita sabian da karin. Yapin ta nga man mu. Wa, wa, makanyan yapin. Yapin, e ka pwedeng mawala kang programa yan, e, sir? Ali, ali, balu ku rin, loko. Yapin ta. Makanyan yang makanyan, o. O, sige. Makanyan yang sinabi. O, Siyempre, e ta palampasan ing e kayu mamie mayap a oras, pugayan yu la ring makiramdam kekatamu. Lalu na ring marakal a makiramdam ing kaurasan a ini. Gatpanapun pu kekayu ngan, ikami pu i Shane and Shana Lamanog. I mamu, i tatang mu. Wa, i tatang ku Jun Lumanog, i Shirley Lumanog, i Cody Lumanog, deng pamilya mi ampong deng tito mi, Tito Ray and Tita Annette. Salamat pu. O ika, e, ala kang pugaya. Okay na ka? O, sige, sige. Ing buri ku karela, sir. Ot mu itang, kada kang di, anak kanyaman pakiramdaman. Ot potang aku, aliwa ya datang. Ano, totoo naman. Itang, wa. Itang karela malinis ya. Ay? Ati mu naman sila, itang aku mas malinis ya. Aliwa. Ay, aliwa ya. Glamour etang pusang mangulo neng Garingaldo. Ay, grabe ka. Di talaga ito, sir. Dakal, dakal a salamat king kekayung oras. At ngeni naman, sir, e tana palambatan atin tamung mauligang bisita at e ne bayu kekatamu. Awa, e tana palambatan. Bala palambutan na. Tama sa niya ba? Kibage, malambat ya naman palambutan. Ing kekatang kaluguran ngeni at panapun, e ne bayu king kekatang programa, uling abisita tane. At kayagape taya kareng miyayaliwang pangimut ampong kimutan keti king kekatang lalawigan, ne? Ampong king miyayaliwang bage. Lalawigan mu ku. Metung ya kareng matalik, gusal mu naman. Ay, wa, wa, Ginu ku, gugusal ini talagang alang patugut, ne? At kayabe nya mu rin ing metung ngeni sasaup, bang kanita mas lalung miladlad ing kamalayan, ing beluan king kultura ning karelang balen. E ku na pu palambatan, palakpakan tala pu ring kekatang bisita, i Kong Erwin Nucum. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, talapakiramdam ngening kagatpanapunan. At siyempre, i Jeffrey Gomez. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan sablang makiramdam pu kening programa. Salamat. Tambing ku neng ikutang ing pekaimportanteng sadya mi kekayu ngening kagatpanapunan. Nanu ing kimutan, nanu ing pangabalan yu ngeni king balen ning Santo Tomas ngening palub ne ing panaun na ning Malay Aldo? Ngeni pu kasing basta't balu ta nang damdaman tano reng detang ausan tamu keng pabasa, retang gegege, ne pu. Bigla tamung aganaka, malapit na talaga ing Semana Santa. At nung makananung maging pikabelwan ining kekatamung papaku da keni king San Pedro Cutud, ampo kareng aliwang barangay na ning San Fernando at kareng aliwa pang balen, mayayari ya ini keng metung a maragul a kapagmasusyan keng ausan tamu pung Domingo ning pangasubling mebie king Santo Tomas. Nung nukarin magumsa ketang kagising mu anggana ketang bayu ka matudtud, alang patugut, alang patna itang kapagmasusyan tamu, ne pu. Nya nung lawen de pu ing kekatamung keng Department of Tourism, potang maglawe ka bandang bulan na ning Marso, Abril, atyu karin ing balen ning Santo Tomas, metung ya kareng sukat mung puntalan bang kanita makipagsaya tamu keng Domingo ning pangasubling mebie. Uling kekatamu pung Kristiano, balu ta naman, e sukat mayari ing kekatamung kasalpantayanan keng Biyernes Santo. Sukat yang managumpe ini keng metung a Domingo ning pangasubling mebie. Pues, ngeni, ing Sabado de Ramos ngeni, bali, ne? Yes. Apin ing Sabado de Palaspas, ara reng Tagalog, ne? Pues, keng kilub ning aduang aldo, magumpisa ne ing kapagmasusyanan ning Malay Aldo. Nanu mu ing importanteng kapagmasusyan magaganap king balen ning Santo Tomas a malyari dang pagsadyan deng tau? Aliwa ya pu kasing kapagmasusyan Santo Tomas ne pu. Balang parokya, balang balen, atin lang kanya-kanyang kapagmasusyan keng Semana Santa. Pero e ku pu balung pakibatan ini keng kai, keng kilub na ning halus dinalan a banua, ikami mu ata ing ating ausan dang sense of pomp and pageantry, kabang pagmasusyan taya. E ku balu pu keng bansang Mexico nung makanini la kanini, keng minunang panaun, nung nukarin atin abe sagala sa makagayak kekami, e. Nya pin pu, makayaliwa ya ing kapagmasusyan tamu Santo Tomas, lalu na ikami mung ating ausan dang estabat, ating atlung Maria, Cereales, Banderada, Oncesario, deni akit da ngan pu kanyan keng kilub na ning kapagmasusyan tamu, ne pu. Nya, siguru ining pamikatagun mu naman obat ding kekatamung kabalen Santo Tomas anggang makalaut na la, mumuli la't mumuli, starting Wednesday, Holy Wednesday, angga no pung Easter Sunday kekami kanyan, anya mag-reunion la reng tau Santo Tomas, at ita atin yang big bang of celebration keng mismung Sunday, uling kanita itang ausan tamung Sabuaga Festival pu, at ita mas balu ne pu ning kekatamung Tourism and Information Officer ning Santo Tomas. Abeng Jeffrey, malyaring sambitlan mu ne mu kekami, ot inaus deng Sabuaga yang kapagmasusyan a yan, at kapilan ya magaganap, at nanung malyari dang akit? Okay, actually pu, ing kasebing ku, ing minuna migsalita, ing actually, metung a sangkan, no, atin ke pu makantang Amanan ta Sabuaga. Ana pin pung Koyang Erwin, ang Tang Erwin, na lagi kung sabian pu kaya, king kwentu, agpang king kwentu na pu karing kayabe na ing pung Sabuaga, amanan da na Salbag Sampaga. So, magaganap ya pu iti patse Easter Sunday pu gatpanapun, lalu na pu king poblasyun, king Barangay Poblacion na pu ning kekaming balen Santo Tomas. So, karin pu, deta pung, bukud pu ketang amanan tamu atin yang religious kaya, at the same time, kayantabe ne pu ning kapamahalaang lokal o ing local government pu na collaboration ya pu. Nung nukarin pu kasi, bukud karin itang kakayantabe pu itang si-showcase tala pu detang one barangay, one product na pu ning balen Santo Tomas. So, anggang pung pekamalati ya pung dili keti lalawigan Kapampangan, pitu ya pu barangay, karin pu na akit tamu atin ke pung balang barangay, atin ke pung produktu nga amanan tamu, pagmaragul. Pare, pane ku sasabian kareng estudyante tamu, ing balen ning Santo Tomas, asme king kalati. Kalati ya, pero at e ne man mu matuang-matuang kayagape da retang minunang balen, ne? Fairly new ya, uling more than 200 years ya, ne? Pero, lawen mu ing karelang gelingan. E, aku, paniglung ku la kareng karelang produktu, e. Balang barangay, istu ya pin i Ka Jeff. Talagang atin lang akit. Atin gagawang pasu, atin gagawang retang XLT type saken, gagawang karu, gagawang ataul o retang kabaung, e. Nung karakal alu, atin gagawang bricks. Apo. E? So, balang metung kareng barangay rin, dikit-dikit la, atin la ngan, e. Apo. Kalating balen, e. Pero akit mu ing karelang komersyu, ing karelang gelingan keng pangamat, ne? Oo. Ante, ing kaya mu, talagang e na kalupa ketang minuna, iti mu pagkalungkutan ku, talagang mekilala na la ngeni keng kareta namung pasu, ne? Oo. Although nung lawen mu ing dokumentasyun kanita, pati reng gagamitang kitchenware, earthenware, manibatan la karela. Ne, anya ngeni, mika distinction tamu, ali, nung bisa kang kuran ampong balanga, e ka magbanda Santo Tomas. Nya pin ila, garabyadu la nung one town, one product mu, e. Ino karakal a product, e. Wa, era ba? Ipagselos-selos la ring balang barangay, wa pin, wa pin. Opo. Pablasang makanyan, keng banua ngeni, keng kanakung abalitan, mas maragul ing kekayung bibie atensyun, uling atin kayung pagmasusyan ngening banua ngeni. Kong Erwin. Tutu ya pu ita. Kasi, actually, anggang keni pung daramdaman da ring kekatamung talapakiramdam, maragul ing asaup na ning Brother Francis, keni pung kekatamung pamanyaliksik. Nung ala mu rin pung aliwa pang lunto dokumentu ban payalyan ne ing kekatamung pagmasusyan ngening banua ngeni, ngeni ya pu ing 250 banua nang kapagmasusyan o pangatalakad na ning kekatamung parokya king Santo Tomas. Anya ing kekatamu pung tema ngening banua ngeni talagang makayagape ya kening ausan tamung Year of the Parish. Anya, 250 banua ning parokyang mipabanalan at pamibuklud ding balayan a mipanuanan. O, ita pu ing tema tamu. Mabayat na. Banua ngeni, ne? Ing pamikaliwa ni Santo Tomas Pari, metung ya kareng ditak mung ditak a parokyang mitatag anyang panaun ning sekularisasyon. Oo. Pues ing memundar kanini, e ya Agustinong Kastila, Pilipino ya. Anya akit me ing arapan ning pisamban na nini, aliwa ya disenyu, at atin yang eskudu na ning Papa, atin yang papal insignia. Uling kaya ini, ing canonical creation na nung wari kareng makaintindi keng ley na ning Santa Iglesia, mitatag ya ini, e pauli da ring misionerong Kastila, nune metung ya kareng mumunan diling parokya na Pilipino ya ing mitatag. Yaku isipan ku mu, yak balu nung makagpangikibisabian tamu. Timu ita na itang eskudu nga ita. E ba malyaring incorporate ta ita keng peka municipal seal na, kalupa ning timu keng Bacolor, ne? Talagang akit me, uling Bacolor, pag maragul dya naman itang legwa ning tetagan na ning balen. Makanyan mu naman sana ing Santo Tomas, ne, nung sakali, ne? Kasi reng secular parishes created during the secularization period keti king Pampanga, adwa la mu, pare. Ini mung Santo Tomas ampo i San Luis. San Luis. Ne? Anya, maragul a bage ing keng kasaleysayan, ing Santo Tomas talagang metung yang maulagang kilalanan na kaina ita, papil na keng kasaleysayan. Na pu santing ing kekatamung pamisaupan uling anyang minuna, anyang gawang kitang himno ning balen. Ing sinabi ku karin, Santo Tomas de Baliwag, keka minuna mibansag. King lalwigan mipatuyag, pugad ning leguan at liyag. Kabeluan la pu reng tau Santo Tomas, ne pu, e pamanas bangku, dakal malagu ampong masanting Santo Tomas. Anya siguru migagayak la, ngening, lalu na, e mu neng Flores de Mayo, nune neng kapagmasusyan nang tikaniti. At ating metung a mekadagdag a insight, anya nga basa ku, na atin palang keng minunang panaun, ating miglahi kareng aliwang prayle tamung mi-assign karin, kareng kabalen mi ki Santo Tomas. Anya miyabuban lang dayang Kastila o dayang mestiso, anya e makapagmulala nung dakal la reng mga santing ampong mga lagu Santo Tomas. At metung a balamu Taga Santo Tomas ko po. Ay! Daya ku pong, ing sabla ku pu Santo Tomas yan e. Mipakir kung bigla kitang kaya na. Ali, ing kay pu, nya siguru aku pin, e makapagmulala, uling reretang dakal a miglahing mga santing karin, lalu na reng mestiso king Santo Tomas, ne pu. Liwan mu na mu ka, Francis, nung taga Santo Tomas ka ta. Trace mu na itang kekatang. Imaw rin Santo Tomas le. Ang tatang me. Kami, nakatayid na kang bagya. Agya ke mung angin ne. Nya malagu ing abe ku. Ay, aku kukontra ka dita. Ngeni, basta man namu kanyaman ing kekatamung untanan pung kwentu keni. Malyaring kumbiran yu la ring kekatang makiramdam. Kasi ngening daratang a Maleldo, marakal magbisita iglesia. At kaybat na nita, mantun la naman panaun nung nukar la malyaring makapag-family bonding na ating cultural value, ne? Pakipangalendaryo yu ne pu ini. O, kumbiran yu pu ring kekatang makiramdam nung nanu ing malyari dang akit ki Santo Tomas ngening Maleldo. Opo, dakal pung salamat, Sir Francis. Kareng pung e kanang-kanang pung kabalen tamu pu, e mu king kareng kabalen mi keti Balen Santo Tomas, ne keti lalawigan Kapampangan, and even siguru kareng pung aliwang probinsya keti rehiyon tamu pu. Kukumbiran da kayu pu para tumagun at manalbe king kekaming 8th Sabuaga Festival, king April 16, 2017, king Domingo ning Pangasubling Mebie o Easter Sunday, king Barangay Poblacion, particularly king Saint Thomas the Apostle Parish Church, king balen ning Santo Tomas pin pu. Bali mumuna pu, alas 3 ya pu itang street dancing competition. Dapun dering pitung contingents pu, dering ding barangay mi. Alas 3 ning ganing aldo yan? Gatpanapun pu. Gatpanapun. Sorry. Okay. Kaybat pu, painawa la pu, dumurut la pu kanta. Kaybat pu, magpainawa la pung bagya, kaybat na pung bengi, mga 6 or 7 pu, magkay la pu itang free interpretation, angga na pu ketang mi-declare na pu detang minyambut pu. Kong Irwin, itang pusu-pusuan. Opo, bayu kasi ita, itang pekaganing aldo naman, misalubung la ing Ginung sinubling mebie at ing Birhen Maria, manibat la kareng aduang kapilya da reng barangay makalele king kekatang poblasyun, ya pin ing San Vicente ampong San Bartolome, potang kai pamikit da pu king poblasyun, karin ya maganap itang ausan dang pusu-pusuan. E ku balu pilan na la mu pu keti king kekatamung lalawigan deng ating-anti kaniti. Nung nukarin balamu ikit ye pu ing pusu ning sagin a makabaligtad. At lima yang beses ukdung mibusni, kaybat de pung kinanta itang Regina Laetare, rening anghel a anak. Potang kai, ketang kalima, karin ya pu lumual ing metung anghel, magkanta, mag-lead karening kayanakan, para kuma ketang matuling nang belu ning Birhen. At potang kayari na pu nita, pamikit da rening kekatamung ing sinubling mebie at ing Birhen Maria, penandit lumual ya pu ing baragul diling prosesyun king balen. Nung nukarin atyu la retang ganap atlung Maria, deng pekamalagu pung dili king balen tamu kanita reta. O reng kayanakan, ha? Pwera king magbisita iglesia ampong mamasyal kayu, akit yu reng atlung pekamalagung diling kayanakan. Opo, ating seryales, atin tang banderada, detang pu kanita ganap. At deng ausan dang estabat, deting 12 babaing mepili ban manantabe king Birhen Maria, ilang manyabuag sampaga king dalan, at atin lang balamu kotilyun, ausan da pung kadena, balamu atin lang regodon de honor king dalan, anya maluat ya pu ing prosesyun. At ating musikus at kaybat na nita, kalub na nita, kaybat na ning konselebradang misa nang Apu Setu pu itang alas 10:30, kanita ria pu silaban itang effigy na ning Pun ning Kasalanan. Apin ing tradisyonal a dating pakbung Judas. Pakbung Judas. Pero e da ne pu ausan Judas ngeni, nune simbulu ne pu reng pun na ning kasalanan, ne pu. At iyang waga na nitang pamipainggulut na ning tau bang kanita lakwan na ning bie makasalanan. O yan pu, pagsadyan ye pu yan keng Dominggung pangasubling mebie, keng ing Dominggu ngeni, ne? Dakal a salamat pu kekayu, keng kekayung panyatang keni keng programa. Matudtud ya? Matudtud ya? Matudtud ya? Ali pu, buri ku mu pung dagdag na ali mu pu king balen na ning Santo Tomas, dakal pu masanting ampong malagu king lubang ampo pa pung Angeles. Atlu la mu rin, Santo Tomas, Lubao, Angeles. Abi, o, kasamadu na kaya nga, Mexico, San Fernando. Ali, nung malagu pa masanting, ating mas malagu pa mas masanting. Kaya na lang San Fernando reta, sir. E tane man dat arian mu keta. Babawi ka. Nan, pakiabarang kya. Ali mu na, ali mu na. Pakiabarang kya. Pati ing Bacolor. Angeles na aku pala. Angeles na aku. Makatuknang ka Bacolor e. At ngeni naman kekatamung Samut Sari. Ngeni kekatang Samut Sari. Pare, nukarin ing piyesta? O, pwera ketang Sabuagang pisabian tamu, atin piyesta keni king Dawe, Minalin. Ing 8 ning Abril, o kaduang Domingo ning Abril. Bukas, ne? Bukas. Masayang kapiestan karin king Dawe. At, pare? Keta king Pulung Santul, piyestang maragul, ne? Keta king 20 na naman ning Abril. Yan, masayang kapiestan pu kekayu. At siyempre, ulitan mi, ing Sabuaga Festival. Keng 16 ning Abril. At ing kekang International Hot Air. Ongoing yan, e. Wow, ongoing ya. Ing keta pu king Prado Siongco, Lubao, Pampanga. At paragul ne, paragul ne. Siyempre, e ta kakalingwan, bukas, bista man Domingo ya at holiday ya pa mu rin, ne? Kareng manufacturing, holiday ya. Ka-75 banuang kapagmasusyan ning pangabagsak ning Bataan. Fall of Bataan. Valor Day. Valor Day. Kareng aliwa, gagamitan de yan. Binye na ning Bataan. Ana. Daramdaman me ita, Kian? Pemye da ne yan. Sinuku na ning Bataan, ana. Sinuku na ning Bataan, ana. Awa, sir. Wa. Daramdaman ke yan. Kaya sinuku mu na ing Bataan mu. Ay, sir. Ali, aliwa naman ya. Kaya re susuku ing Bataan. Ay, grabe kayu kaku. Mamaya na kayu man, sir. Ala king isip ku yan. Kasi bayu pu kareng makiramdam, kareng beteranos ning gera, kareng pamilya da reng beteranos, bibie mi pu ing puge kekayu. Wa, bibie ming puge, ing mayap a oras, king kekayung inambag, king ikatimawa ning bansang Pilipinas. Oren pu ring kekatamung Samut-sari. At ngeni naman, tane pu palambatan. Listu ya, Ginu ku, listu ya. Ing kekatamu pung 3 minutes na mu. Nanung asan yu kalutung Kapampangan, tutung manyaman? Maglutu ta keni? Ngeni e ta maglutu. Ala tang ilutung asan ngeni, uling balu yu naman, pamagkulasyun ya ing daratang a Domingo. Kaya ra kala ning kakanan da. Apin ing pinandi ning pamangiling. O, pamangiling. Pero, agyang pinandi ne ning pamangiling, pisabian ta na mu, pare, nang manyamang kakanan, no, antimo yan, ne. Magumpisang Huwebes Santo kanyan, anggang Domingo, keng lambale, ne? Abe ro reng familiar. Nanung manyaman, gigutan. Gigut. O, gigutan, kapangan. Aran. Kasi ring alwa, nangaus kanda, itang kakanin, nada na, ne? Pero kapangan, kapangan kekatamu. Yan, magliga lang mani. Wa, ligang mani, ne? Kamuti, tsaka naman albe cartoons. Wa, pare, ngeni pin swerte, e, atin nang cable, e. Wa. Ampong ngeni ing palabas. Dati, istung Maleldo, ing programming aliwa, e. Reng radyo, i-adjust da la, ituki da la ketang nung nanu itang aldo ita. Wa. Puros mung religious program, nung ing Ten Commandments, mekatapulu ra nya pepalabas. Wa. Ben-Hur, nanu pa, Mazinger Z. Ay, kay, retang religious kay. Aga na kake, wala itang kay, itang Kapampanganan da pin a bie nang Kristo, ne? Wa, wa, ita. Makanta. Balung palabas de pa kareng aluang kay. Pinana ring banuang ike akakit papalabas de ita, itang Kapampanganan da, ne? Wa, masanting ita. Puwera pa kanyan, alu-alu. Kakwentu ke nandin i Tatamboy, mangutang ya, pota reng aliwa, e ra balu. Nanu kanung pamikaliwa ning alu-alu keng Pasig? Ing alu-alu, atin yang sangkap. Potang ala na kang pera, ma'am, tsa 5 pesos ing order, pesos nya ing pera mu, bisa kang mangan alu-alu. Dampilang, laritan me bagya. Dampilang. Bala ku mu itang metung a patas. Pesos ya mu pu ing pera ku, neng pung manggatal ku akmulan. Malyari ku pu sumosyung Pasig. Pasig, ara. Apin ita, kudkuran deng yelo, denan deng mayumu, kay denan deng gatas, labugan de mu ba yang muti. O, mekapangan kang alu-alu, pero e ya alu-alu talaga, aus da Pasig. Dapat pala gaga, hindi kolor mayumu. Nung tumawa nang lalabug, e puputi. O, yan pu ing kekatamung Nanung asan yu? Asan yu pala? Ano yan kasi, asan e? Ala na. Mel, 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 Mel. Buri me i bapa mung Joel, makainum ne. At ngeni naman, o, palwal yu na pu rin kekayung kodigu, bang atin kayu pung buring pugayan, kulay ang diloyan, balu tayo. Makabayan, ita libreto ne. Umpisan ku ne, kambe na pu rin kaya na kane, pung kapatad na pu keng Knights of Columbus, pati pu rin pu keng, naya kasi ita metal, Rafael Satin Memorial High School. Ayan, papugayan no pung Sir Jan Ocampo. O, pin. Ini payabut mi la, atin metung minatuking kekatamung kay Facebook Live ne. Mayap a oras kari JP Manalang, makiramdam la rin king Patibang Village, Santa Cruz, Porac. Ing metung naman pu i Atsingson, Ma'am Sonia Soto, sabi na, kasanting da boses ding anak. Ing amanu na rin, migkanta nandin. I-discover yu na la mu, ne? Ha, kanyan ka sumangit. Nga ku manager. Oo, oo, oo naman. Sumusyuk ken. Makanyan mu rin pu, so, pasibayu, mayap a oras, kari pu JP, kang Paps. Mauli makiramdam la ngan deni John Louie, Atsingson, kang Tang Romy, kang Sir Robbie, of course, kari kang Jan, e, Jan no karin ka man, kang Boss Myra, pu pa ring aliwa ta pa pung kayabe. Ring tau king Bamban, ring panimunan da ring akung pengari, Tatang Joe, pu pa i Mang Merry, ring tau king Bulaon, tang i Mang Ipina, ring Tatang Len, pasikan ko pu, uling talagang bisa yang makiramdam. Biru yu ini, pane yang atsu mipupulay ing hospital, pero buri na, kayabe ning radyu na. Ay ba? Oo, happy nga man akung adjust ne, petang antena. Talagang pangmanikwa ya mu. Deng kanakung paunakan, makanyan la rin makiramdam. Joshua, Rolin, Alexis, Charm, Jaspin, Gabe, AJ, at deng anak kung Leandro, ampong Angel. Pu nang pekamalagu, tang asawa ku, Agnes. Ampo pung makanyan mu rin, congratulations. Mayap a oras kareng mengayaring pamag-aral, grade 6, ampo reng mig-move up a grade 10. Sila po ang mga maglalaro sa Pera o Bayong. Dakal dahil. O, siyempre, reng keka naman. Siyempre, reng kekatang kaluguran keni king Regional Trial Court king Guagua, reng kekatang kayabiayan, ri Ma'am Pani ampo i Tita Bilan Manalili keni king San Fernando, keni king Panis Electronics, keni king Guagua, ri Kong Philip ampo i Ching Vilma Larita, keni king Lawrence Glass Supply, keni king San Miguel. At siyempre, Kong Kario ampo i Ching Stella Serrano ning JCS Pawnshop king Guagua. King DAVSU, ing kekeng presidente, Doktor Enrique Baking, at ing karelang familia, ing Poeta Laureado Nestor R. Galura at Doktor Jean Galura, at ring kambal dang anak, ring kaluguran tang pari, Poeta Laureado Among Ronnie Cao, Among Garu Panlilio, ing rektor na ning Cabetican Shrine, Ma'am Biling Suba, Judge Miles, at siyempre, i paring Romel, ampo i Chingami Trinidad, ne? At ing eskultora RD de Dios, mayap a oras. Karing kekatang poeta laureado at poetisa laureada, mayap a oras pu kekayu. At sana pagmasusyan tayang masalese ing maleldo, denan tang panaun, ing mibule-bule, at bawasan tayang kalokuan, daraptan nang kian, e ko pu makiapus. Ay, iba naman. Aku nang mayap. Oran pu rin pun tauling amanu. Kami rin pu. At ini pun kekayung talasuki, anak sama nang gapukan tutuki tamung pamiumpukan keni pu keng programang daralan na pu kekayu ning Holy Angel University Center for Kapampangan Studies aning RW 95.1 FM. Ini pu ing Umpukan Kapampangan, mayap pung kagatpanapunan. Ding pamalak a kekayung dimdam, bukud la mu king dalu talapagsalita at e la ibat karing manibala king istasyun ning radyung ini. Dakal pung salamat king kekayung pamakiramdam.